uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura bakikuya mandege wakire omwancho murigereria na mogoko manene ngabono rituko niri muri atigire mutinyo yiga okane honyare gwa kanse ikigima nekirona kwariganirie asenchira ya bene ochaiga asegete sinike yakegete munyare kwenyorera murobere ebwetwani yagetembe chingaki chabono mambi nekirongo kuboria onyare gusangana inje ase chinsemo chiri cha Facebook buna getembe TV na boigo chinsemo cha YouTube getembe TV mwancho murigereria manyerete riao chinsemo chiri oigwete osena korora chibicha echiga korwa na aboigo ngereki osekerengere kiao chinsa chabono mambi anene mono nekirondoche aigati ya amangana gosechire boti ichiregaiga ngamo nabantu abange gosiria magimabo asinchira ere etari endonge gosechinchira achiobo tutukano igo mwancho murigereria nori no bosibore bosanga ananje nkuru kwa Matilda obaigwa naboigo havila kariri nero kombote sekoro ase studio oya kabere karibu sana nande nekero kukonyeria nga kero tokurigereria enyumba yoboraria ya BBC okoranga yanyara okokora senya yanyare kubwata koroboti orotindi kigima kubwatekana na obobe boli bwaba bokwenekiwa asensi ya Kenya mwaka wito mutinyo gatano narimo ekirobono abasae ba Gen Z baringe okora kurobekana na abange babo bakairira gose abange babo bakanyara gusiria magimabo na abange bakanyara gutigara gwikira bono batanya gutuka gose bakanyara gochererwa na boigo nekirondo chinga yanyarire korokia obugundo bole ase serikali gose bole inse ase amagana yoborendi ime yense ya Kenya korende engane yu yabirige koreta okwemurungania okonge arne mono egati yabarai abwale ase ense ya Kenya ayo na yanda mange naro agenderete bono go trend ase mitandao yaito ya kijamii korende kubwatekana anengane yu yokorobekana agose abasae ba Gen Z goitwa mwaka wita niko banondo chinga ande awange egati yabarai besokire na gotebanga BBC enyare gutigwa gose enyare gutangwa tegokora emeremo aiga enyombe yoboraria bono ngaba Kenya mbako access ekero onde bwesole ense emense ya Kenya nga content ya BBC tebasa gwikirana aiga asense ya Kenya korende eyo na amangana togendete kurigereria gose togendete kubwatia na kumanya ningi kigenderete ase ensengima inyoranga BBC negati yebitaseni ibiri byachire gose byabere ebire igoro mono bitangane kigima ase ensengima kwenekia unayanya byanyare gukora obutuki nabo igokorubura manganari agutukana onye na ase binyoro korende korwa ase chinsemo anemuna nekero tokurigereria orogongo rwa Afrika umwancho borigereria ayo negati ya yanda mange yanyore nonye gwetera getembe digital app yogo download korwa Play Store erinde onyare ko watch wosonyare korigereria amayabu na awate kachinse kira chingaki ekionga kochaka chinse kumnebere chamambi weka chinse enye chamargoba naboigo onyare konyora merobiriri obwanjite eri me ya getembe TV naboigo getembe FM igo nabo gotegere radio nabo ko watch TV yawe ya getembe ekero obwate app yekerero oya getembe ngate app yekero go download tetageti otwarenga data nyingi useteri gutumeka bundles chinge nabo igoteri koirari bagari nene kima ase esimi yao ego nabo konyara ko watch getembe korwa anse moende yosi wetira ase esimi yago oya kopokonyora getembe digital app erinde okendre oesemia nabo igo kwemanya amangi nabo sanga na getembe TV nabo igo getembe FM nekirongo chaka niongo chaka noroboti ruguchania mono nekirobono mubere bo musacho yomo oyo oringe nechingoma ase omotu nyarite gutoka ase oroche kose ase egucha aria chinsemo cha Nyambunde egotoka ime ya Bubasi constituency bono nekero
ase county ya Kisii nekero bono baria banyarete koyonyora gusaba bamenyi b'echinsemo echo chia Nyambunde banyarete koyorusia banyarete gwaka oroboti gocha sigitaseni kia banyanyimbo omobere oyo okarusigwa na goikigwa ase engendu ya Ogembo nekero bono bagendete konya koboria gose gwaka koboria chinka gose amatende yonsi ebwate omwancho obo oborire ase amatuko amake aetire anyare gotarera enkendo yo ya Ogembo erinde korora gose bachiko ochekia omobere oyo korora gose eno mwancho obo igo nigo rengana yo gochane mono nekero bono obotuki bwachakire igoro yengana yo na boigo goikira bono nga omobere oyo toranyara kumanyekana nga noyo. Rituko ria rero jenge chinsenye nenusuga asamari tanje Kennedy Guto ndo mokori oguja gangora rusia no mujanga naoni ngirete getara cyo kwa no mongino ne ngurangiri no monto yo koiru na maji na minyoka na muruzi roje na mubeke ngau abanyene ndora amayanga ya rusi kuno amaje kurwa abyonye monto ino gasire tande koru nyomba motamati asare momorigari Ogembo mochari gose bosongo bono no Ogembo irwa na bara toko Ogembo mochari onye monto ino osirete momorigari obwate miaka goetani amisini ga amisini na tano ga no mwaka gontu amurusi roje oiru Ogembo twajire twanyorera omonto orusire roje ntomati ng'aitire ing'akiaja abasikari bamorusire roje bamoirire etokumeti ga Nyambunde Nyamaguru nkimamura atai bari kero kende batabwatia abairu babo batari nyomba bono iga bari batabwatia abairu babo batari nyomba bono iga tiga bararango barana moja libosongo Ogembo yamana asamalieta nensimi omusangorukwa onarete chika Nyambunde nkonyora abantu bari Nyambunde roje taracha rocha abantu bale tukira rituko no bagotoka lakini yo monyora igamo siwa chinyorora elite itabasa kogenda o akire serikali yacha yaene kiringo maene no ari roche orio ndo bwansi ori nyomba mogacho ataiyo obwate miako cha 40 to 45 abwate ri Ogembo ori station moja ri Ogembo no airirwe amarieto aronto komanyanga kiakoro kura kino musacho mwenge oro mutambake chinda ruagi ngerete igoro mutu ga ngerte no mutu naranga no akira gento to ko mutu go kolendero nya roitire nyasa na karaki bari ba muite na bakane amanyete aino rana bugate na bantu ba minto tigatolende ko nyakurta bantu roche patabugate amago banya ro muntu osire uso musacho yanyo ro weita ngyo weitera ime yoboka takati bomocho bosongo nigo bono abanchoreria bebibanda goitania chimisano rituko origoro batanyorete ase gose batagenderete no bonchoreria abwabo nekero bono ekiombe keri ikie serikali enene gitenerete okoagacha wechipara kemanyekanete buna Kenya Urban Rural Roads Authority gose kura kianyarete gotagora ebibande byokora ase chinsemo chiri chinyagitari ya ram goika ase stageri ya ena coach na ekirenga no kugaria epare yu gose korosia epare yu enyare koba epara engia eweteka nekero bono ebibanda byonsi byarenge ase gose bire ase pare yu byanyarete gotagoro korende abonchoreri abo bagukwana negitaseni kiga kiagatembe nigo banyarete gose banyarire kwerera ogotagokigwa kwabo ne serikali ya county ya Kisii ngabono serikali nganonye riuko riabwatogetwe gose enotice yabwatogetwe ewiki yaeta nigo serikali ya county etaranyara kuborokereria ase bakogenda kogendereria obonchoreri baganyerete gose chiga banyarire kung'anyigwa kurwari bagenderete kwebanga omusakito anko Depon Asanya norobotero asinchira eng'ekerano abaonchoreria gwetania chimisano bebibanda ime yo mucho bosongo mambe ya lero nigo batagurerwa maega yo konyora riuko rie kung'anya asa matukatano na bere jeli mbita ngorokwa iro monjoli we street ye abere ga the last 15 years akore biashara twa ko affected yenye twa very affected 2013
lakini executive order ya governor former governor akajagateba irana mokore gase kera nyorte ngata kwa alternative. At this time round ndege ya chira lakini eba acha bakatona 7 days bakaterusie bintu tunatwagole stock ya back to school ama isugu swa manje sana ekiagera kurwana otokonyora sabuni eito notokonyora school fees asaba abaiboli babwata abana chi school iga notokonyora nwene chiloni chirito bogore tokoreta the project notokonyora kuruga igatwakana bono etore match waredi ekiagera muna yabere demolish diga ntomanye pia stogo chikiara ntora ya guplace nga otokogenda Nonya nabo abange babo nigo konyora berobeire asomurobelio o back to school. Ndio yoga obwate otebi urtana dimugi niga okane ngatini bosho. Ndu bwate urtana bwate yoga nga no go pakye bintu. To bira se toriga stoko beka because we to birusi sto ya banyana. Ya se ya banyana ngwaka nuere. Eto tebiri tu na kit we are supposed to demolish. From demolishing we don't know where we are heading to. Frame the county government of Kisii because they has not ready the proper procedure of locating people before doing this. My sincerity ile wangefanya kitu yenye wangefanya wangeangalia wananchi na economy hasa ndio waweze kumwelekeza mahali anafaa kufanya biashara na barabara bado ikiendelea. Chingaki omubaro monene bw'abantu ogenderete konekiwa imeye tauni ya Kisii nabo igo ogokea kwa maremo anene asechinse mu cyobonjereria Chimechi family jira is more than 400 right from Ram mpaka Kisii Catholic Church ando jabanda ko muntu nagwate roni eko musumbwa ibiombe school fees amaliogo no bakora kurwa abantu bane bara barwarte actually by now abantu mbororo baumie abantu mbororo diskwari jatirio Humurobelio iga oikerani gwane kiombe gya Kenya Urban Rural Roads Authority Richard Nyasimi njengo te abamna taoni tigerabe ande kare arabire serikali yaito ya county abego torosalie bindebi ya kabisa etobe ko roto beto gwakana ebango yaito na kawaida elinde togenderere biashara na togenderere abana baito nebintu bigenderere siga bana kwa India edere akorire ida dige na banda bana biashara aba kabate ibara rese barabe babande iga bobona ro utumu gatuko rituko obwo bobonene ngochia asaba iboli kurwa sechi amatechiga twakorera kuja se gavana yeko mwenyene iga to promise tinga koetere media kwanite utikondi yara chando mufanye biashara omako abantu babwati njera baje kwira bana school maambia from today nduwa tinjera nduwa no transport kotakoni ya ndo baba ku school kasi bajibanza kitukuri bekera turange tukwira bana school so chengo za mugambie sale abo gavana intervene immediate effect anyala kokonya bataromia kiana barumuri bale eto chetega kwerigeri ega to korusi kwa koira ne binyoro totabwati gendo to gokora totabwati support ende yonse ingi to go chigokora binyoro eto go chake amangana atali ya mana Kisii county government yara kubanga bandaba kusi abanda banga bagende kwanga ibyo turi rero abantu bangita mangane school rero abana ukana wange school rero unaonde stock marago goteke gobeka stock yone rero abantu bakire school kubule kwa bonchese serikali ya kaunti ya Kisii mugavana Paul Simbarati noko barorera ase barachi gokorera obonchorere bwabo ekiagera n'ikiamate chinyinge chisemereti obonchorere boiga gwakera lituko ripoti gitaseni kiao kiagatembe kurega sobu gatagati bwo mocho bosongo leterana ningo nkoro kwa Dipon Asanya Gutigana nayo no munyaruko yomo wi miaka 23 nigo anyarite gusiria obugima bwae ase chinsemo chiria chamarani gotoka imea kitutu Chache North county ya Kisii magega yogwa kwa nestima ekero aringi kubasia chianga korengana ni amate yayo munyaruko yo nigo obagoteba oyo nigo konyora achakire kwebanga erinde achigotema kuria ekebarwa nekero bono anyarite kwa ne shock iyo yeiretere ekera wiki wa ese nyagitari akanyara gusiria obugima bwae nigo bono abanyanyimbo bachakire obotuki erio komanya ninki kyagerete gusenda kiestime yiga yanyarite gukora ayaiga
amayanda nigabwatetese omugasorero ase kenyoro kyomokona ekegotoka marani ase bunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii kobwatekana nogokwa ase nchira yobututukano komwana wenkeiga oyegotebekana wakwa nestima chinga kyalinge kobasia chianga obotuko bogokera rero ase nsemo ya Kisumu egekorebo no kerete toboba na sare nene Nyegosira Moren Nyanchama we myaka 23 yo aboibori baye basirete myaka 20 yaitire nigo arenge kweroberia na kobasi chianga gocha gotema asa mabaga yo kulikwa kobosigari asensemo ya marani achinga kyagetwe shock na gosire bugimo bwae chinga kyamenyogetigwe ase nyegitari naba matebaye bateba banyorera sare nene era nagiresi myata banga barenge nyumba abarosie ndagira bakaribuya bano uyu mwabo manana kaenda karara oyagatigara gakonya gacoka cyange iki cyarinde gakubasi ariyaje tukuwe gendo gyo kubuga gyo gwaka inse ogoje kuminyoka akanya no mwana uyu mwabe basi abwati tari kubasi nara ya mwagire soki akatemba kumuira rinde nyagitari iri butuku na bamu iri nyagitari lakini bano pati mbaya osira bana asara twanyorire ntokunyara gukwane karo mwana ngina asirite kale twamosomirie wana ano ikire baje twarorire kana ntukara achire ndate manyore bugimo mona anyore kagasi kandi galene na bagakonye family wano ikire gutonyora wano ntuma idina gitoka kara subi bamuteba Nyanchama ko bomwiseke orenge bomukya na orenge gwetoma aso kwerigerie mawaga yechigasi analia nechinga kecho babolia kubwatesigwa aso gwikirania emiroberio ya matanga asikiribuna omwana iga nerebweka otigareta senka magaga yugukwa kwa baibuli nabono emiroberio neche kubabere mekongu ono kamati yano munasirete chinyomba nabo chisiekire kende nkeyo nonya mwari wanchagake abagambi baito motokonya nonya nkenyoro bana abuna isata alengona ngina kende nkeyo nani chinyombe chisiekire una twachirega otwaichanire no akintumate nano mwana makorenge akini nkyalenge gosirera bana igagaki nandi bana konya nandi bana twabugire ngana bana bachikubuki gesaguyeisa nkurubuteregeta seni kyagetembe kuroiga se county ya Kisii litrane ngoro kwa Daniel Unchiri no musaketo Daniel Ontiri na boigo no kuboria buna enka eyo nyare konyora oboene bwaye korende nengana ayogo ichane asana kurase chinse mecho cha marane gotigana nayo ni gobono omugavana bwe county ya Nyamira umuski amuski mumi nyarebo anyare kwenekya gusekuraria abene kagoteba bario bonsi bagwikirania gose barabe bakubwatiranirwa no bukurumi ye county ya Nyamira bono mbachiko bekwa biara gose mbachiko gambiwa korengana aneri chiko ayo nigo arenge ko yakwana ase county ya Nyamira nekero bono abateneneri ebe municipality ya Keroka barenge utianirwa rituko oriegoro The world challenges cyabakora imirimo bari bakora leta bakora ase revenue ndade mo bamoreke kabisa abakobwatwa bayirukot straight abandi bakorekana bari operative ya tubarusho tuba interdict ndade kurusho mondo mo betwa mo ire station yengao todi na barabu abu na inubono igasi inene no kubanga muri mipango miya ikwache municipality from today to tomorrow and bange toke bange tatoge timo konyara ko bange mipango ye municipality so embark koriyeringa kwa koriye gas ba koregas under your manager ogodina or directly na revenue era atoke munyara ko implement any plans mu wate cha municipal
mwancho murigireria na sensemo yoboremi nigo bono abaremi bekemeri gicha ekorwa ase factory ya Kebirigo egotoka ime ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira banyare kwemurungania igoro yo gukoreri gose buna chibesa chigotumika ase factory yo nigo bono batebire mbabonete korangeriwa ase gikaro ekemo gose general meeting erinde banyare gukwanira egati ya mangana ari agendete kubachanda barabo buna baremi beke mweri ekyo gicha umusaketo Fatigad Gisemba noroboti rwa sinchira ekubwatia abaremi bekemeriye chae kurwase factory ya Kebirigo bakuragwa nere Peter Mausa George Omenge naboigo Richard Manyara igati ya bande abange nigo asentunda eyeiga besokire na wakabya gucha somoske Jeremiah Migosi oyore nerango asomo seneta wa Nyamira maiga yere kuri kari uko ojase omuwasiri woboremi aiga Kenya omoske mutaikawe kubwatikana no kwimurungania kwa baremi abaiga igoro yenjira obokoreri wowe ikiraniwa ase factory eyiga engana bamuragire ebyara omoseneta obonaiga omoske okongo omugeni ase ogutachira inse engana eyiga twabekira mangana yo kia sabara ibaito omoseneta itokongo omugeni twamoire memorandum ya baremi lakini goikabono iga kirete tara kuona kende lakini bono twagokire ase ngenjo yoyo muito okubolie kero kyo baseneta korko Jeremiah Migosi na bachaga isaranza nabaremi bakamwareza mangana abo wano ulikire lirube kujase minister ya agriculture Ntaikawe wetera service ya president na serikali eligiriria mangana ari Kebirigo gusine konya baremi korengana na baremi abaiga ibaganetie abateneneri be factory ejo besoke na kurangiria egeikaro kya bene ekyo kimanyikaine buna special general meeting erio abaremi babekwebuya enchira chibesa chigotumeka ase factory eyiga engana baganirie abaremi ba Kebirigo boigo chingaki bararangirigwe ase egeikaro ekeiga besoke asobonge erio komanya igoro yoboremi bwabo amangana Kebirigo abera gutuchanda singa kichinyinge buna baremi njeno yo mwabo bwa baremi na chorete ase anyo general meeting ya etete egere kubwatia obukolekanu no webi bokolira na ba director ba Kebirigo tea factory twabere tukubwatia nganeye ase chinga chintambe including omogomo lakini goikabono iga special annual general meeting twatebete torangerigwe egere twererwa mangana ito ne chibesi chito na kichirire aba director baito bakanire pi bari goturangira naende ngo basaba baremi ba Kebirigo mo baba igwere muna lirimo igwera batete ko butabanya komite beji tundu bali mugacha mugakano gochori naende round ye mura igwe nga almost minister ngocha gose mwarangiri wandons no nyenkoti egere ko beka mangana ino borongi moche asobonge esemo yende nigo abaremi abaiga babaragire ebyara bororo abadirector kubwatikana na magacho ayo agendererete ase factory eyo buna okugareigwa kwase aria echae ekwomeriwa na gosiegwa egeita na boigo okubekwa gwechisola egento batebire nigo abadirector abaiga bagokora amagenderero ayaiga erio gutumeka ase kubaibera abaremi besa engana basabire aba auditor gocha na gokora oburinkori kubwatikana ne chibesa ekyo kyatumegete ase obwagachi oboiga atokoligereri chibesa kyatumegete ase Kebirigo tea factory ase mega projects chi project yechi igo barenge gotumeka kuruseri chibesa onye nege itanki alengo lakini keire 5.9 million egento kende kya kabere igo batumeka egento gekorokwa kwagache cho eirete 5 million enyomba nero batebanga bagachire eirete 120 million akaroko yi analyze nto demand ti omo about the batumuge Kebirigo tea factory bache ba establish egento dokorokanga the project sinjire what that much njire wote da jibese echo inko reporter agatembe inje Fatigad Gisemba.
Oncho murigirira wikira soroboti rwa ekemeri gose rwa baremi bekemeri igichae no ngukorera ekionga chinsa 12 chapono mambi ne kirongo genda omutimo komoke elinde tukwirana nere samienda tunyare koerera ayare ase chigazeti chiga cheritkoria rero korende ase chinsemo cha Facebook na boigo YouTube gendera kolika ujumbe yago gocha aroro sagotonyora buna getembe TV na boigo wetire enamba yeto yeseme gose studio 07 26 43 73 44 67 na wokonyara kusanga 90 omancho murigire namba yo 07 26 44 73 67 kosawa okwabera hikiagira wano chinambo metiche simbe konyaranga anda kekero chaveri chinyinge avokonyora uvotutukano obwabere korende ase nambe nande no irase kirorege TV yaona bokulika ari uko charoro erinde onyare gosanga na inche chinsa cha bono mambik ase egikaya kekira use ntuchukirana ne chigazeti cheretkoria rero Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Gusie bono na bukwegokia aso gusonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Amarietane na Eriki Misuko na Eriki Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya Nuga pesi ni nyagetaria kutoka somo chubo songo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gutumeka chi machine chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga asege kege tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to ya Nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gando siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rotege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna chire korinya getari na irunya getari baka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari ya Nuga pesi elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nuga pesi nogo tonyora asama gacho Ouru was second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga pesi nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto Nuga pesi nero yokere aso motio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba
obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyire abange asamange nabo bakirisi gwitira sinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako wenia. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope yugutukasinsa mukiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucakira kirigense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani go bwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri ba boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obunge nigo bagutukatsinsa mukiri cya amariba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwe tarasi chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chidicha amariba anaurabi kuburusubuya ubumano ayirira asaba leta kuruketa kirumcha tatubera libageri kwakira bayibuli ngambia mona mwabere mo gotwa abana kuikira bona iyo no tota kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira bayibuli motoletera abana amabagati gali tonda mbogara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abali ganirwensi ase Advent Hope. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomenya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores
the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigoba kubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chiekerero to gotumia obobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umuchanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusi sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyole obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama
amabati alia yechigeche 2023 mbabwate Tile Provels alia au Oriental, Elegantal, Versatile Gross na wigo na Versatile Matte. MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman, Jinko na wigo Web Design. Mabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabwate yo akomenya sigika ayo guchani warrant na wigo ayo orakoberwa ikasure asobwango. Edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bono iga asechi tile au nokugora. Chikaton emeronge tato ni gokwa grout kilo isato bosa. Gokora chikaton meronge tano ni gokwa kilo isano na isato bosa. Gokora chikaton emerongo etano ne tato ni gokwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size endonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe. Chi wall tile, kitairi chanse. Nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60. Samange bakire simese number 0703-943972. Ajirago cha aseduka yabere Kansons Plaza. Angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Vimat Adware and Plumber Center ineduka enene iwe konia ebinto au ebikiranu na ase amagoli amaya kigima nkonia bale chicho echuchimanye kainemu na closed cables chichingencho au na echekerero echuchikurwa ase chikambani au na asamagoli amaya kigima B-trap toilets boigo nkonia bale chi wash and basins chibirengo au na kurwa ase chikambani au mbabwate and wash cabinets Kerero chingi ya kirage na echibirengo bigoromono tibweba amagoli abonigo agukwana no mubuko yani amagoli agukwana naye kegema nkoni abale shower mixers chekerero taps gusi ibitacho ebi ya kegema kurwasi company au koni abale ebinto bye chibafu gusi bathroom accessories bunabono towel racks soap dispensers tissue holders nebinde ebinge ebiya ensemo ya kitchen go secho kone mbabwate kitchen sinks chibirengo au echuchiro siri ekerero na kurwa sechi company au na se chibirengo beigoro mono mbabwate gate valves non-returns water meters foot valves PPR fittings HDPE fittings edukebo igo nkone bale IPS fittings pressure fittings GI fittings ball valves nebinde ebinge mbabwate gutter fittings PPR rolls na PTG gutters asensemu yende mbabwate waste pipes aseboigo bakonye chitanki chamache chibirengo au asamaguri amaya kurwasi chikambani au naboko batalera ase ebara ya kisi kisomo barabare neduka ya watu asenchira ekogenda daraja 2 echiro gosoba kere esimi ase enamba 0712
07042915 Buigomba bwate urusagi ase ensemo ya Nyamira. Vimad Hardware and Plumbing Center asamaguli amaya kera engaki. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bwobugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akura chinse chamaiko igo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura igo bakulingulia babwenia na kurwa amaliogo igoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kulengania cho amarwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuli ya Jumatatu guika Ijumaa guchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na bwigo na Level 6 ejitumela asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumika ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omurakiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale bwigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na bwigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6
6 asabe gotoko bundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumenyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomu chokeroka asamange na gutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bugwaka esimu gwetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayira na kwenyolera obumanye eriwebekeri bagari ya asense yiga yokwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia momogusi. Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa tambe twaberire gaiga asege kege tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegete kyomo gongo gwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaria ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rotega kone igona nyore to buire mwaka 2022 obuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngo teba ngonde bwensi ura doke ngana no buire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari yangu ga besti elinde mokonde munanyi gwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Tongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya nuga best nogo tonyora asama gacho Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwitra chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 nuga best gotanga mbuya kubwako gwenya.
This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope yugo tukasinsa mchiri chamaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kirigense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani gubabwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri bwa boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bagotoka tsinsa mchiri cha amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwetara sichinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chiricha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira Saba leta kurupita ke kunche tatukera libageri wakera bayuringa mbia mono mwabere mo gotwa abana kuikera bona igana topet kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira bayiburu motoretera abana amabagati bari tonda mbogara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege. Leo mwancho murigire krabono toswa ase ekengese gechi gazeti nere 001 Sam yenda. Obwata marieta abere buna Nabumbata marieta abere. Nanye yeso ke okugu hakikiro gusaba ntubwate eri hatata ntubwate tata omwana n'omweka Yatato. Holy Trinity avekoro kwa hiyo. It happens that I have two names. Samuel Miyenda. But kerota bwa chinga ke Sam is good. Yon Samuel uko? Yeah, ujajo. Abana mwiwere buna Samuel Miyenda eliogirio. Ono. Anyway, No, mwiwere and you know that. Don't talk bad. Okay. Thank you.
timanya lakini rende karibu aba no nyuto gosekaiga ebintu mbiri bitari kogokia Okay. mate tukurigira transmara na ndiri tukorigoro abantu bakagire ko babatano ama batano na babere basirete ambage mabo igoro yengana yoboremo oboremo 6000 acres bako nande timanya abaiga banyari tukubaita n'abanyanyimbo buka barengi men in uniform abanyari tugutumika amasasi bakanyara gwita abantu wika batano mete bono kungusana no kugocho kwaba egati ya raya na boigo abanyanyimbo nkaleta kore amako amanene ya bantu ngo siri baramage mabo. It's so unfortunate ntinse mechichanga ata barikoi tima yo sinalia tu irevia kwa Transmara County ya Narok ngabono nande bado hase miaka bune yego senga Narocho ya mogote banga 63 years after independence bada abantu bagende to kuhaseki Bono umaite I don't know nga SMA ya Transmara by the way ya tore issues sana. We have had security bona bote ni security mete na wapana to koligerero Noroche no injige ndongere ngora teba tutara ikere security nga ayo monyene what is the security ayo monyene nga kyokwa ya obulendi bwa ayo monyene ben before tutara ikere abande ayo monyene obulendi no bwate toma yagochera abande so inje nganje tokotabanga obulendi igobogo chaka naye binafsi to kwenda okole bintu you expecting ocha claim goseko kobekera ama mocho cha sabarendi obulendi gobogo chaka naye ben ayo monyene kwanza no irendete bas to manyi gochika gochibusi bono twararire chi community gose ebisakwe binge biko twara issues nebisakwe binde anena mona asemipaka twara nsemeria Transmara gavana inde bado bo macho Pokot we have had Chabo Chabo Baringo okonyoranga again what surprises me was again to kuma chiko gonshtua niki abana abantu abamo we are Kenyans Transmara na bubuka issue ya maremo I think should come to an end ene miaka it is 63 years of course ebintu mbiro zabwente kukwana bnaba Kenya especially konya komunyokani emipaka igoro asivu ntutari abana we are all together rero iga Matilda let me tell you totebenga this is Luo Nyanza this is Kisii abantu we are the same so bikorobune bikero biko korekana igo bigo toirene maiga especially asense mu yoborendi whereby ebwena ratenga tutwara oborendi boisene tige bintu binde bita abantu baku tutaba gosene nchara ividi tali abantu baitane yes aiga sense mo ya security nonye omuntu no chaka kwerenda yebwe komanyene some togonte vinga ninki kiragere such a place gose akiro tokure Transmara nyene ebisa bune biga biri bigukorekana samutangi why not in another place singe njekero gorigere bune byamare momete no egusiaro naro mbire rampant sana abantu babire bagoitwa sana lakini okonyoranga issue yega yabantu go confront like abantu guitana mugaso ngochire teriko chiaba okonyoranga umuntu usakobora umuntu ucha gutuka gaitire batama itinki kya muita lakini yo guitana mugaso bantu bako imukira ni ebyo kiga boli bakora nayo mugaso kororete se it's all about security ose chinsemo cha nonya banyanyimbe gasiri bagokora you see abantu aba tugete mefugo of course gusinchiro lakini naye mayemo actually tobwate eliyo gutuga enya kwa abana ba mabere lakini chinsemo bune chiga cha Transmara and those places chabo Baringo and wherever okonyoranga egento bako buno maitene endemero tari endemero yokulima endemero yokulisia chingo chiombe chabo bali abatugi ngotuga bali chiombe chabo in large numbers kwanyoranga egento bako bunane mono se yokulisia naso kulisia ngano nyena kiraba gusira so iraroro babutoranira amale mali ko simeke ndagera ibo bakuranga basaliria se chiombe chibone tukulisia chiombe chabo chibone they value gusego bako umuhimu mono etuwe yabo gwetani kendi Jones talinga gose ekero in Maland ko sema Silent ento kiraro bateke yani no tanya watura kendi Jones bateke chombe ebibinde na obikobwati yani igo bako value mono ekwerende kwamanya konyoranga gusiga amale malire and where gusaba apa gusia bange batete kwanda kugorararia kwenda gusimeka no echiba bono babasari settings chabo nabantu bako value etuwe yabo kwanyoranga bajire bachagirwo umayitaba gusia kwanya gotara umuntu nababwata mugondo tutayebo mugondo ore 50 by 100 lakini umayita simugete bintu more than 5
asemwe to sene rosiaga boge kaiga esuguma maragwa akareta ka portion gete chibando lazima chibando nchiro akabeka asigeta kana chega gata bona ga ne kwerende so that positioning to balia balia ego bakoranga endagera tari kento kenene egento bako muimwe nyinge ne chombe chabo. That's why you see kero bako and bagata banga bagusiba sariri meaning that bagusita ri chombe baji go tugoro. In fact eba enda kuri mai mutomogo baji go kora na ogo ichana nande ni goto goto bengore na buchase chinka nande kero chinga na basai bagende to kwegesa nekyo to goto bengore to buchase chinka icho na aboigo killers in uniform omotinyi o katano nari mu mwako ita amangana naranyarete kuba amakongo sana ensengi mekarigereri ensengi ma no kware goswa ase chinyomba choboraria chirichire international go internationally recognized kwanyoranga Gen-Z krabakurubikana ime ya Nairobi County no eiga bosongo chinga kichu naringe bosongo lakini rende nande bado ngora naringe nga alisi capital roundabout no yaringe no capital mata no genesis ya maandamano agusi ya bia bano no ene capital no maandamano aguchakira political rallies no chiko anda capital bono ndoche eke enyombe ga yoboraria ya BBC bono nigo ya nyarete kubwatoka expose gose ya nyarete kwa sioria ibintu biri bya nyarete gokorekana omete bono ekero konyoranga enyomba yoboraria international gose bune yiga manyire ensengi makiro ya bwatu kiro robot buno ruiga ekero kurigera by the way no echinse mochiri cha YouTube timanyanga documentary yo gose kwanye tengere chibicha chiri chigocha nigo chigotonyori ibintu byakorekana nto mwako ita igoro kontra somo bya serede no twarenga wa manager mkate tulikuwa tuna analyze kidogo ikatororenga ngikiare ngese documentary hiyo and it's all about kiriya korekanete keningio kiraro kire tofauti bono mete ne bichembe ese ndoche gazeti ya The Standard ya watavanga killers in uniform eyo ne headline ese gota in a clear violation of the constitutional right to life and freedom to protest, the police working with elements of Kenya Defence Forces killed innocent youths last year during last year's Gen-Z anti-tax protests. Bonondo chenga agaiga nonye byombe ebiri buna aipoa gusibiri bikwegera obwene obwa mwanya bantu na boigo kerige kurigera buna abanyanyimbo bagukora emirimo iga ase ense ya Kenya okoranga nonye byatemete ko nga nkirige ekyombe kiga kya aipoa metingi abekeretwa mamocho sana ikiagera na kikebonete kurigera buna abanyanyimbo bagukora emirimo lakini abanyanyimbo babwatire ase chikamera bagoita abasaye wikugukwa ande okoranga gitambukiro ngeyo kemukiru ikira chinga kechiga bono you see amate it was an issue yoborendi and karana temete kurigeria documentary yiga actually no bobe boli bwanya twabo korekana step by step bono nari twatwe amate chinyomba choborari we only reporting abantu bakoreki baitiruga bakorego naiga oro kichibicha chiri tukerio mwakoro twakorana lakini bono this documentary ya oro kiringa kero barua bakagendaga kero bataraika this is what happened yani igerete kegento keribuna timatinga step by step aseke gusinga kitora tabe gusinga ekemo asekemo tukarua tukagenda guchiga ekege korekana oyaga koraiga this what happened so it was a very huge documentary ya retire kose ya exposing nkikirikia nyaka tukobage korekana asanse media ya parliament especially parliament nechinsa machinde tyantu abwateri uruchuri ya Gen-Z ontotigarende eri tukondo chwa murikire taiga mono ne riri chitariki 25 umutinyo gatano ari mote riri ama amangana nyarite ko bamabe kera basai basoete me ye bunge nabo igo abange sana mebere yabange kanyara gutoka ime ye street abande bakabagaitirwa ime ya parliament agota expose and masks trigger happy officers in Gen-Z anti-tax demos. BBC investigation pieces together the events of June 25th, 2024 when the demonstrators protested against the finance bill. Mete bono bobo wiga nkagirete nga aka se abantu bonse bakinire chinga kechiga gose ba roche evinto byakorekanete
kairute ngane finance bill gocha motukare bosio bachi bari no iri tabari baye change rio meta bono iga the moment okwanza ukwana igoro ya finance bill ya 2024 nigo ekoreto bwoba yes okay by the way it enyarekane timati kusene enyarekane finance bill ya beiro for long na ende timaitinga ayo mwako oyo I know maite bono murai wense na bakare very cautious gusena ba gwikachi gotia manani esengenchonga bono na ba autwaro bobanga na ende gento bunege kerachikirete kwerende kerachikirete mangana bunari anya tkobaga korekana bono na bo tokanyete tororenga ngaki and I'm happy. Why am I happy? You see abantu gose NSML yare go pinga finance bill yare ngo last time lero na obale the leaders by finance bill because you see chama ya ODM was opposed with just a finance bill lero iga the chair the former chair you represent yagaswa nere ore mo waziri bwe wechibesa we want to sing aquí na kibono rende expertise ba and assess broad based government what is new do they have in terms of okoreta a finance bill eyira nyarko bage go favor a common mwananchi ayo nigo kwenyora sepeji akatano nari makire gukwanira makwa yo ndo chine begeto mabaroiga that 9 protesters killed, 32 protesters abducted, 361 injured and more than 600 bakaba arrested gusaba kanyara kubiko biara na abanyanyimbo na gotigana nayo ase page ya gatano na gatatu igazeti ya The Standard igota 5 killed, scores injured as police land protesters clash in Transmara ineringana twachakira ekero obono togende tukurigirringane yo yakorekanite ose amabea yonyarete kwene kiwa ase chinsemo icho changata ose barikoi ime ya Transmara nekire gotabanga police were accused of using excessive force to disperse protesters ekira baiga barengi kurubekana ugetenga obuno bolemo obwabeire ose banyare komenya roro ase myake menge bono abande no bakinire bona kiro ya togetenga ongambu bwate omochando nabo iko bagachaka kurubekana bono nga abanyanyimbo niko banyarite gutumia chinguru chinyinge kigema ekero bari kubatana nago siko baseberekani abo bakurubekana page number 10 My flood victims wait for Ruto's promise 12 months later. Anyorete damu nere anyarete wateka aiga area ase chinse muchiri cha Mayo county ne ya Nakuru nekero bono abantu abange kigima banyarete gusiria magema abantu barenge more than 60 bali basirite magema bakere edamu yanyarite gwateka bona ekero omurai bwense nanyarite gutara gochoro ngo igwete chira ariete abantu abo bakenda bakabekwa sechi kampi kabanga omerobere ga ya housing project nabo bago chikoba beneficiary kusinga nabo bago chikora aligire rwa litangani korende bari babwate kusibanya urute na makwaya wekera bono iga mbaganyite omurai bwense nga 12 months later nigo baganyete omurai bwense anyare wikirani chira chiri ariete abana abantu basombe tishomba chabo chigasombwa na amaji you see omurai bwense na inde I've repeatedly said nga igakorokana nga onyo muntu narore tajiri chira no murai bwense nabate chira chinyinge sana agochorwa lakini rende ogwikirani gukwabo kwaye nakugo chikwabo ko mutima yitinga andake nechi policies akobeka chitai koikirana gose advisors bayengo bako mo fail because it's a even when kararenga se campaign murai bwense igarwete chira chinyinge sana taka mpaka according to many Kenyans tokaranga maene inchirateyo muraitayo kaora chansenseye abwe umurai bwense Dr. William Ruto asoko kolegas onyendiri chira chirichi ariete chiron pepa yani chiri ariete chiro onyendiri chire chigo kolegas I can tell you we could have a wonderful president chira chirocho is a rich of promises and onyendiri chigo ikirana angense ya Kenya chira lakini bono ebintu mbiro very sensitive especially kero muna abantu bako amacha ko ira chinyumba cyabo the government nebonte korigeringa ngakira nyako bage gukora at least abantu abanyoro bomenyo egerenga na barabu they have a right komenya muna abantu bandi bonse
Omugano uyu norase page ya 10 nga not one government promise has been fulfilled as survivors still try to come to terms with the tragedy. Nga bono nonyeire ya motiranyara gwikiranirwa igoro ya gusego chase aba anchwa abaiga ando chomurike yo kurwasi chinse muchiri cha Naivasha nero murekerete ngane yo nanigo yarengeje tariki 29 chomotinyi okane buna rero na gotigana nayo ACPGA komena kabere ni goteba healthy top executive under fire over her contract extension ntorochenga asense mwiri iyo bocheno ngabono oyore almost oso yoro monene kigima e contract ya ego se konda ni gobono agreement ya yarengi gokora imirimo gwikira omutinyo kianda omwako ita 2024 September lakini gwikira boni igano arabisi iganya the work extend ere bwe kakementera matuko yo kugendera ko babisi komenye kwebolia serikali gakora kyo no muntu agendete konyora omushara tenene tabo kori emirimo Chigas chire Kenya of course tukana ko September gwikira boni gatukana almost 7 months later. Yeah, actually it's mwaka nkwirori. Agenda to September you only have around 4 months. Yes. Yobono. I think let us follow the constitution bina whatever igoro yo mangana yo kuri. Onyo muntu gwikira myaka yawo bwana tokwenda ko timoke abantu nabange baro baranya ko bakoregasi because Kenya ni bwate expertise yabange by the way. Abantu nabange barakoregasi egerenga abantu bande obugimo bwabana barabonya gosiko chibusi. Na kurwa asichinse mochinde Bishop abandons a former MCS burial after political chaos erupts. Amangana ya iga ya siasa ya matanga. Siasa imbe ya matanga. Ngabono omo bishop oyo mokoro aiga nkagirete nkoro chinse mochiri cha Western nekira gotebanga nigo imeye county ya Trans Nzoia. Bono nigo mo bishop anyarite gotiga kogenderera no moyega boko moene oyo kabiro mo MCA ase chinse mo cha Shikendo. Ikiagira bono siasa nigo ya bititense komo bishop ya karra tabwati bagaro tabwati abantu kwanya kogenda ase abantu bagukwana baka kwanya role the odd one. Wesoki. Buna bono by the material you can tell for free. Also asaba lakini ayo sasa na siasa bado na boko amatanga jeno mwana siasa naturally. Amatanga abeire a platform kwa abana siasa ribaga liyo gukwana mangana aba siasa na inde yabeira necessity nga wika umwana siasa acha se amatangare ndanyara ko baga gwikira ni siasa chae yabeire platform anyway we have seen that abantu paka barwanira abanda amatanga instead yoko cha kufariji bali basirigo na gusiri na kwa maskani nyagosira one yabeire platform yoko leta siasa chinyinge cyanyara ko bachikwane kigwa. I remember there's a time where South Mugirango we had chaos na matangare Nge tutakora sikira. Yaje kora baka bajumbe bakurwa na busigumo. Amatanga onyaba na siasa bago. Anyaba na siasa bago cha matanga. Let a program Iran a program ya matanga. Iran. Ape buena. RP again tutotika retime. Siasa chinkwana cha mwe gochaka. Tige family na bari bakwenda ko kwa nyagosira bandi bagendere kwende yabo. Tuirane gaiga abana siasa yotakete gukwana siasa chaya akwana. Arwero ngoli yae kira matanga correct. Do you know that anga matanga mangi abantu squeeze mbali go ikera ko kanya korwero ngoli senginje yakeoze. Yeah. Okonyoranga abantu bandi bako extend chinkwana chaba chinyingi abantu bataka koge chigu bando bekana basoka kura matanga igo nyingi ntukeria ira matanga arambira ambichirira. Timanya ero ngoli na omete na abere ne chisoko mbanka ne tinyero ngoli tali bese chika chikorwe bubono. Eligane leta tuli gutumeka lakini amatuka ali akale nga erongoligo ya kabiri genteke ngao enga kia matanga nga nelio konyarangikira abantu bakwerere mbali go utaso mochoyo bono konyaranga bali bago chakobuta chirongoli ngoro sikuchiri kuro ase chiamate yareto mwa bali bararo banyakolera kusia materi siriri no mwabo lakini rende erongoli gachega onchuru na wengine sadaka ya matanga erongoli. Yes. Actually, no, I will find out. I will find out. Of course, na bere, lakini ni find out ngariete. The genesis here riete iri rungoli ngaidi ya riete. You know, nje karona alako kinala ngoma kama sorry to say, rungoli. Na chinza chi rungoli. Oko unga matanga chinza rungoli. Whatever, rungoli ya. Nogo tamanya, lakini naandike gusire ende na bokirigo. Na kabwire ngane bikomba bigweta. Nero ngolie kwenda nuga kwa matanga.
lakini all in all rende ndirikare tutaramanye bintu ebingi na ngonyorore bintu mbiro curiosity eko gochanda kiagerekera oro mwana anytime kama cross gose gento kindi gyose gotebwa bakagwate mago interpret kwari gento ke kiriga na kingi ekogera bagotumika rieteri na page ya kabere mutwas overseas jobs senators told how applicants lost millions ndoroche omuske Alfred Mutua na betega koboria abantu abange banyare kwerikia emeremo ekare chinse changombo lakini bono nigo abaseneta banyarete koererwa buna abakenya bange banyare gusiria chibesa chabo kubwatakana nechire cyo baeto ngachigasinjire chikare chinse ande mono chinse chiri cha Gulf na oboigo ntubwate Kihika is an American petitioner tells court. Ndobate mugambani we county ya Nakuru musubati Susan Kihika akirabono ndochinga igati ya bali babo tugete chi petition chabo niga watebanga Susan Kihika was governor Kihika na bwate ekibande kia essentially ya Marekani American citizen. You see, a county ya Nakuru for the last days yatware some issues rende no mo governor oba yore Madam Susan Kihika na chitense America kwenda kore kwende ko deliver ororo kusekonyoro mwana alia and then as no na masoma by the ama soma ni ga korta ense America so imwana ngo babate dual citizenship ngonyare kanere and in Kenya it is not bad having a dual citizenship gose gotwara oboraya wechinse that's what we call dual citizenship aba Kenya na abange babwate I know even oyonde umo senator Onarok chinga kichinyinge gamanyete ense USA le damo lekina igobono terigento kebe asiri chiko it is allowed umuntu gotwara dual citizenship no genda gosenera hulda momanyi nero rali but you find out that naro mokenya because my boreto ga by birth because chinchira choko ba uraia weta bwenseyemo na wo it's true kwiborerwo na bo kwanda like nyorenga do almost Donald Trump na kanenga ne yonga ekero iborera America teminiti ya no mu America na teba inga eyiga right area ko citizen by birth trigo chikoba bono una konyorira matukane lakini do you know most of Americans igobare abantu bechinse chinde mbali bantu bali baibolero actually I don't think in America nebwata abanyene America is just a collection of foreigners baichiro kerense nebwata share abakenya mbaro aba Asia side apart from chinsenchiro togote bakuru Africa togote kuru Asian continent next continent South America yes North America and then apart from chinsenchiro chitariko ba allowed gotwara abantu babo chinseria America mbaro babekere restrictions now maybe bara miss but America is a country most of them very foreigners even Trump himself was akobwati byogonyoranga roots chiabu yabye as naro chikaruete ayo naro ale ase gazeti ya The Standard yeri tuko oria rero timanyanga rero ndoche amangana ntubate timu ya PSG nabo igo Arsenal yes team PSG nkorora na tore baadaye toko gada se gazeti ya The Daily Nation toko gada se gazeti ya The Daily Nation ndoche ganga short lived trace Ruto Alice accused Uhuru of hypocrisy and ridiculizing the youth against current regime bono igaiga asepeje ntangani gosa asepeje ntangani ye asepeje bosyo ye gazeti ya The Daily Nation igo ba koro kigaiga enchera omurai wense umuske William Ruto goso bwa matebwaye nomurai orengo oyure umuske Uhuru Kenyatta inyuranga kero umuske Uhuru Kenyatta ari gosoka kurwa bisi igatagete omurai bwe chama ya ODM Raila Odinga abe bune president abe buna nero como succeed kanyarekana Ruto yo manyene bari ori bare gopingana nere oyuro murai bwe chama ya ODM Raila Odinga lero iganga kora bare meremo nere Uhuru Kenyatta yoga mba omeranete in one way or the other some other time tukaraba bwatani bari baye uyure nere mutaikagwe na baboli kinyanji bako koregasi ase serikali ya broad based bono eye bako tema koro kigaiga bako tebanga
na chiete asense meria shaweri no enkayo murai bwense umukoro Uhuru Kenyatta kagendo agakora mukutano kurende asuna bagotana ngianya gwikira abakenya bonse lakini umete abakenya abarabaya sana asogo speculate like ekero abarai babere baumeranire nabo konyora out of nowhere abakenya bachakire kueneza fununu nga igana expected this anakonyora nga maene ngeso wake abakenya babwate bona egazeti yarere gotebanga kurende ayonsi neba ochie tararo bakaomera no morai yo mukoro but still chinkwana cyo morai bwense chiaroka negosegeta abasae enkwana ya latest yo yari ngabasae moruli bagalino kendra kurwanira bagalino bono nakia bande bagotabanga igo yari ngibune nchira yo go sabotage go senchirelia cyo gukwana emenwe bere tari go support morai bwense nande igako abande bakanyira nga ni inciting abasae kubatikana na hali yakorekanete ayagendreta ya blood parliament ekarokana ngabone gasegeta abasana kokora maybe okorobekana bunokwe ayu namange igoko yanyara ase page ya kane na ya gatano ase a page ase gazeti ya The Daily Nation ngosukabosiga iga nga why ugali will soon become a costly meal bono nga obukima ngambo chikoba expensive obukima nchema teno obukima nakero wakinete nikikwari koro kubukima I think I think I tell ndendro apart from obukima yeah very good obuba bono mbuchikoba very expensive nche ne kwata malita mangi lakini ndeke usieki I think no obukima obuba mboro nche obo food those names bakatebere wono ugali ngochikobere obo kwerende tokorokanga bweligoli esengencho yebituma bono byarokande okea asense ya Kenya mugano yo konyora se page 10 abantu mare bayigure ga bono bachakire gukumima abantu mbare especially gusiga iga rigolirie chibando yebituma mete kubate naraso kinere naraso kuru ya liabere ligokina mate ndiranete likara vera bantu bakaragora na 92 kg kose kasuku lakini ande bono ndo chinga ya chakire kumnyoka kigima nonye okay nanya ko gende chiro kugora lakini umete wakati mwingine asa journalist ngotakire kwara boli kwa na kinga irigori nga yabantu baikere bono tokuskocha se page ya Kabere Matilda state stops screening of BBC expose on protesters killing abono wetera se umono gariwe serikali bakatabanga documentary ya blood parliament enyara ko bagego teneniwa asengenchonga igekorwa information igoro ndete koleto bobisa akochia serikali ya Kenya incitement konya konyoria abakenya ndake igoro ye yamangana ali akorekanete kero tobwate riruchuriria Gen Z ngakiro che mbuya by the is it an incitement go say is it good konyora ibintu akorekanete go say it is long overdue because it's around 7 months. As cross sense moyende ninga nengia korokia umete serikali iga okay wakati mwingine serikali napokonyora ya bere nkongu egutubira mangana bunari enchira eyega koroki napokonyora nonye international bodies ebiribi kwegera obwene bwa manya bantu byaswana ni elinda abantu bari bonse banyarete gwikirania aya babe banyare kubikwa biara kusibanyare kugambirwa lakini rende to some extent ngorokiero obo bebori kunyori umete anne mono chinka chiri chanyora tamakwa ekero bakora chibicha bunechiga ngo ende gosera abangine bahotange ende gosera kera omuntu akorora osirire omuntu osirire omwana oe kwanyora chibicha bunechiga chikonya kuoroka erieta bono kwanyora marita narora are common cross bali basirete Gen Z bali basirete amagema last year bono konyora chi family chiri nkubukira amagombo lakini ngokonyere ikiagera ekeregendete kubukia amagombo ali na babantu abange bakonya ko raise questions nga abantu abayiga bakorete igana kaibaterekirana si ajabu cha konyora like emyaka 10 bosio okoncho konyora abantu bandi bakogambirwa igoro yamabaye gakorekane boni yes so what we are trying to saying aki onye muntu naro usekanete especially ase owo itukwali kutarenge kuria ukia
let them gakitigari chiko take part riba gari yae such that buna whatever achi family nchiro bakwenyira umaite these umuntu naro bono iga rero iga wenda onyore ngiti yani nonyora lisabo lingete iga ebirengere bya mo konyora ukorengera nganengi ngira around osiko makwenda kwanyora nga egentongero buna bono genzi giakora umuntu naro usiriti umwana wawe gwetera asige korekeri bono kerakoranga igo nande kwimukia mayandaria yareta nande yareto moichano aliumwa na nyoka bona bengi akiona gamba ushtuka ebintu bune wose tutayabanga bantu muri banjite ko watch horror movies yani chi movie gete chibwate meshtuko gete bona goma nganga oko watch horror movie ore nyumba kuzina saa 3 chiabo tuko estime maya kwaenda ndio kugusa isko ya tani mbeo jiko kemanya ko kujikoni okay tari ngana niwasekera kolinde nga expose yo na bego konya and at the same time na bera bokie oboro kwa sechinga chiri chasreti ya na romaite eko depend on how you take it abantu mbara tutaite komanya aba macha simbara tokunya kolengera liyo ande mbara bataite komanya inkeke gosigia akorete kya ando nyore chikamera chitatumigitia sebuna yega omo imagine tote bose okay radio and as much as radio abere kurama tukamagira nera aroba kama tukare gochibosyo umetena pomoko bamugotangasira abantu ibintu mbya korekanete asigite na asigite babekeri ogirire abantu bayigubuna abantu barenge go chant gose genzi barenge gotera lakini chibije chiga nkoreta chiri ngokonya chiri kwanyara ngabaka nonye nonye abantu gusekiyombekeri buna kia DCI kero gitete gukora obutuki konyorongo muntu ubwati ubakotokire mbuya nande akorwa sense moyende nabekore tokogosa tokogenda buchibosyo ndochekega page ya kane yagotabanga page ya gatatu newly deadly mosquito species found in Kenya and Tanzania coast onga bono asense meria coast agaria species nero nya ye chiumbu chiatokire gobono nga abantu bari manyati chinse mochiri gusina abakenya twenzi at large igotubwente koba makini ekerenga kero gento buneke gocha na maroirae ayu otari kumanyanga ngaya kurwera koro gotigana nayo togosuka gochiboseka iga page gatano narimo Gashagwa we will refund house levy abatababona nga chibesa chiribanya ko bakubutura gweterase umurobero riboko affordable housing nabona nga enga kibarabwe serikali yo mwaka wa 2027 banyara ko bakwire ni chibesa chiri ko chiase bali banyara ko bako nacho nabondo chegaiga umo oyorengo mo konyo muraibense umuske Rigathi Gachagua batabanga bono chibasa chiringa nchichikwira na I don't know how possible it is lakini rende na bagotabanga by 2027 kubakubwa etimu iri arabe na ensure nga gusina ene kinga chibasa chiri cyanyara kuba chikwirana ase bali banya ko bakonacho ase bangerie chinyomba yo affordable housing omanyeterere ndaho kwana bono turi kumanyerere ndi are buya ande ndi abato bororo ndi agogete ya nene cha erbo Those kabosika ika court validates malala removal from UDA post. Sam manya ko twara umusani gete. Okonyaranga kira mwetandire ko ba chaotic. Gosugweta no konyene ngubwati mo cyane. Lakini the aftermath. Osama ngana go chia bwatuka. Yani ya ko iremero ndi bakana kwanza kwebulinga uyonge ina mumere. Omaite bono umusani oyo no ono umusani oli okumaite imenaisco. Musani yiga kumaite kirege bosari mware okora nera bona kara guchaka gukwana nayo gutwara ubwoba it is the same thing about evidence yose 100% na kyokoranga tindara bantu bange bako counter Gachagua bintago kwana esenga nchonga comes from the criticism of the government serikali ya bona abantu abange tends to be believing kintu kendi gyonse yagoteba esenga ncho already no arenga serikali ngo korera abwe nagotebenga malala bono court ya stebire nga eretari mu secretary general wechama ya UDA nyuranga malala igarenge secretary general ekiama kya UDA no goso kwa rengo kwa sababu igarenge kurwensi kurwensi ntoro jiga koriza hintu kwa ngosoire ase buno mu secretary general wechama ya UDA lakini after a while akarusigwa wetera ase I don't know, it's an impeachment here chama I don't know akaruo
kaira ko kina kotini malalo yo iga still nere konyogo kore kurende origete amangana ye play na inde sometimes you ask yourself ngaki mbuya mono njana inde ngota ngambya mono ko thiate banga tari ero mo secretary general no inde ere ode kelanga nero mo secretary general na nga kiare ko irana with the same government ubwa mate kiara twale na banta baiga ase serikali so it means nga negento kerega kon igabona nara yuara manena sekaseti ya the Daily Nation aboko ya nyora asenchira yobo ikren wetera se kwenyorre gazeti yu asense ya Kenya ere 60 bob Tanzania yere 1700 na Uganda ere 2700 ndoche aiga mumanyi awoteba ere na Zipora oye akotenga abwakire oyo mumanyi na Zipora oye Kenya twatwarire abagambi batano lakini Oborai bwa Mosque William Ruto abasigari baitire mwananchi sana ningige kogera gose igakuburinga abarai batwarire gosinga Kenya yatwarire abagambi batano gusabara ibense batano bono lakini inse ye regime yega ya Kenya kwanza ekorokana nga abanyanyimbo batumikire chinguru sana wetanie kerengo yeah sure twarorere that ikiagere kiro kurigire kuru last year yo kwanza amangana yachagete 2023 yeah 2023 diri nonye omuskerele odinga ari kora chi campaign chiga chiarenge gose chi protest wono okurigire between 2023 na umwaka oyo iga abantu nabange basire magema bo kubwatakana anabanyanyimbo gutumia chinguru wetanie kerengo kurende ne gazeti ya Taifa Leo ingana rimwamo okay ne bwate bicha ya Mosque Odinga nekere goteba Raila akunja ngumi ninkige kogera bono oringire ngundi nasiki are ime ye serikali lakini inki ge kogera seninki kiabere are abwatiranete ene serikali gotatigana ande bono ni gagosuka magega otebanga serikali yega yachakire koura ci serikali ci county chinguru anamona keroro cyo murai wensa tena gatebanga mwana yoko haja chipara chifese chiri chikonya kogenda se ci county chifese chiri chikonya kogenda achisemo chi achigosira engati basa chiri chonsi nyare gukorera igi nyare kubara oseri chipara ntenenere serikali yanetene okorosiba we chipara ngwaro chiki yakorekane teram gocha ikega omuchobosongo ibana mbiatagorete bono you see Matilda umurai wense Mosque William Ruto despite the fact nga nero benefit mono gwetera se constitution yiga lakini nyoronga nero lenge umupinzani omaneno tatakete constitution yiga again Raila akomachikoteba ngarende okunoko lemaza devolution because nero lenge oli ole support mono ere no murai omukoro onyare ko bagosira Mosque Mwai Kibaki na baterete constitution yenye bono Raila supports that devolution never went to comment no in fact they went to comment no chibesa went to comment chinguru yo kurusigwa bono no murai wenserende nere onyoranga ta support lakini despite the fact nga ta support the constitution yiga now that nere ko kolemeremo igabonete ko support na omugano yuko nyora se page ya kabere rinde omanyire sewatanga Raila azua tumbo joto kwa kumkosoa Ruto ngabono nigo ari tabwati mosimabo igakendete nande ari libirera at the same time na boigo Rigathi tangaza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027 gochare kubulikira ukyo burai wensenga nitakuwa debeni 2027 na ndo promise ya bantonga chibasiribana chirwase house levy na ni shwenga bono chiabaira nere wono metenero chakire campaign ya ena lie chagete nga asema lengo ni kungoa Ruto na kuwafagia vibaraka wake wote mlima Kenya nga bono no kumurusia omurai wense Mosque William Ruto abisi na boigo palibare abo bwate ni baya na muno kurasoro kongoro Mount Kenya koti yadumisha kuvuliwa kwa ukatibu wa Malala uda ikiga ninganeli kwatenga Cleophas Malala bono ngano nyikina kiare ngorokio kurigireria ere ko mo secretary general we kiama kia UDA bono kigambero gatukutirare nga bono ta kuchikoba na inde njirati yaranya koirana ase ekirogo ekyo na boigo sasa jipange bei mpya ya ugali utaweza digori iriobo kima bono gocha mutukari busyo tukonyara tugwata nakanga bono bokima ngo chikaba very expensive omugano oyo
okare ase page ya kane nekera gotanga bei ya unga kupanda zaidi, uhaba wa mahindi ukikumba nchi bono nigo ebituma kusechi bando cha keire asensi ya Kenya bono igira chikwirira rigorierio gukina kigima na boigo nindoche igati ya speaker bwe bunge nene musikie Moses Wetangula na boigo Mugavana George Natembeya bwe county ya Trans Nzoia nigo bagenderete gutwara omochando mwanene ekira gotanga wandani Wanatembea na Wetangula wapigana ngoto bono bakabogo bakari waka na makumo bono ne biashara bya political parties bigendete bakiro monta kuligini ngotete ko ba ngotete ko be kingpin ya Western so na Western oroche anyense nera ibwate gosonya ne nsemo nero riende to kuma chikoranga kingpin chikuma chikoba chinyinge nsemo ya Western Mudavadi naro Wetangula naro nero Natembea nero chire salasi oro chengo nyagonchukana nale Peter Salasi nare Western na tevetengo chalkumori kirokyo malala mbaro oyo nde bullfighter naro so ne bwata bana siasa bange abanya babwate uzoefu enene gose batwarire nara siasa bataite koroka ngabona nabo bare bigogo asensemeri ya Western. Serikali kufukua miili iliyozikwa katika kanisa lililofungwa yetokukwa ni kanisa hili ya St. Joseph's Mission of Messiah Messiah iye county ya Migori kwa na serikali iligetie uchiako umetogoli teri gotindo koraneli kongsa ndi kongsa na watora gochokurusia mebe yukonye ya tinde kiro ase kane kosi ase compound ye kanisa yo na boigo ayo negati ya yanda mange ndo chukuru asensemo eri ya ensemo eri echi kosori ego bagote banga Arsenal na PSG ni gozi la piga ua nusu piga ua nusu finali ya UEFA ego bono ngwate banga eni go kanyerete sana bagote banga PSG onya andiri kubango kwa balikira liuko lakini manyanga liuko lya ondi baikere mbalisome asinchirire ndongi ikirenga kiago kugania kwago ngo ikiraniwe na tokurigirira totararigirire dondo ase gazeti ya People Daily eringa mama gotanga how Ruto machinery killed brave Gen Z expose eri ya BBC ekira bone gotebanga how Ruto machinery mbara bya baiga abambali bonsi bale gotegerera gose bale kubwatia uguchika we serikali uguchika kwa monene wa banyanyimbo nekira bono banyarete goikirania ugoita abasae mugano yo gora page ya kane gazeti ya People Daily gotanga brutality ngabono anonyenga aba mpaka riri abasae bo mugetichi bendera cha Kenya bakariri bakorera bagote banga niko bare peaceful abanyanyimbo mbachiti ko bebereri njire ndionse anga beyond pomp and color of national celebrations ngabono nonyenzi ya Kenya kikunya guchingira egati ya matukari amanene bwate gusechi holiday nabo go bintu binde bingi abarai bense kwara bachire umurai bense na boigo abarai banda bangi kwanyora baikiranira ase umuyega banyara gotera burungi gotera ko morembe nga amange agenderete gosamange akorekanire imense ya Kenya ayo akoreta ubururu ase aba Kenya na boigo anxiety rocks UDA party over Raila's 2027 plans ini gazeti ya The Star ngabono nigo okoranga ngaba aba bwatani bekiama kya UDA baganyerete kigima bamanye ninki kegenderete ninki enkerengereri kyo muskerela Odinga bwate ekiagera bono yachakire korokana nga imewero obiri neraroro ya 2027 bete bono UDA bakabatwara kwegosa lazima batwara kwegosa because oko bwatera no ko muskerela Odinga na William Ruto ntoma itinga for how long kora berende batrende mbabwata bado mbara abashwanga ose nenyarikane esengenjonga already mbari bagende to ko koreto kwamiririo konene bari bari within the ODM party the likes of Babo Rengo Babo Edwin Sifuna abo igono nyembabo wino nga Odinga's inner circle say ODM will be on the ballot ngabono mbachiko toka kwa debe asi obuchori obubonene burebusyo edondo sam etera ase dondo nta eto nda sensema ya Malindi semeri ya Malindi semeri ya Malindi kwa yako kugundwa nga chidondo chinyingi chikoro chinsemo chiri cha cost cost na mangana kukorekana no ena ndi naranga ngoro chiro sana
no nyankwerende Nandi na Coast by the way chikorwa sana Kuna county ya Lamu yo Kilifi kose Mombasa Malindi ere ya Kilifi ya Malindi ere Kilifi bono kuru Malindi igaiga chenga umo nyaroko yomo igakari korera sana ese ngonjo nga mamu mwabo mwiburi umuriro umugakoya Ikyonga kigeko gambwa ikibona bokirege kon ninki esababu neriri ngotanganete no of course no mwisike otatiga bono koranga kero mwisika icha then mo muroyo koranga nanda nabwata maisande kando akanyaranga nanda aligere mamu abo mwiburi bono musiko na babegete kuru kyega gikirero kyana bogirege ngabona mamu abo oichire nanda ochakire gotara nakiagondo etomete patinera abo narora ere enkongo sana tutanyale koye na manganande koye kwana gochime toichemambi lakini nengana to yafafano ase asobo imimono nengana yo goichana ngana ndo muroyo iga osengo mwana oli onyomere to mongino oyo na bakare ko genda isko gari ukwana na ndama ngana nkongo na bakorera buna na bwatu munyaruka nangina lakini bono ono koranga mumuroyo mwisikoyo otira koba umusubati bomumuroyo bono ngo chikobaro mwana oye kibusiye ko na namangana chinga kichi na dondo yitukuriya mbiye mono sana umwancho murigire ndo chenga nonye ase chinsemo chiri cha Facebook igo bali bonsi bagendete kurika ujumbe chabo na kwiranire mbiya mono ase nchira ere ya bene kigima korende tiga ansogeri abaiga buna bono tatiga callings omwenga timanye TV ndivyago shagaiga via data tamanye tingo mwancho murigire ne bangete kigima muntu ko Facebook ga ocha ko watch osako so chinsemo chiri cha YouTube abantu already mbabwate data bundles tokuriyo jeria kerubo musori bwegesusu enkoro junior middle Insakia ya Mambi Mobegi Natasha Mcute Jacqueline Bonareri callings omwenga na bavigite vyaegaiga na Christopher Atandi na boigo tukuriye Victor Omondo Mienda na Frederick Ogembo na abande abange Frederick Ogembo akotebanga timanyanga kirago teba good morning in the studio otatigani gotore babire Frederick tore nere Sam Mienda bia mono sana nande kirandi Dennis nera namura chinse muchiri cha WhatsApp njare kurika ujumbe yae ochoiga ase studio iko mwensi bari mwanyare kuboka ande ngubaira nelimbia mono kigima onsembe Kennedy agoteba kurwa kuresoi Molo na Kuru City well represented. Okay, mbia mono sana na ndi karibu genda kutikara ime ya Getembe TV mienda chinsa okoranga chinsa chao bono wikiraga matatu gwate bunge fair yawe yerera bono fair no ekerera se magazeti litukuri rero tiganta bengambia mona singa ncho kwera chinga kichao ko totekerera nche bono tiankolera ya mbaga neria maya kumugendrete no muruburu bwetwani anje tigana ndandi chai ga kidogo ndabeka muno ndio mona sana mwanzo twari litukuri gendera gutikara ime ya Getembe TV anina mono ase ime yo muruburu iga bwetwani Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomenya seka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na wigo
chiria chia mache inyoranga chirange chiga nigo chiri kurwase chiri chiri guririke iriria gatigati gwikarigori ria bantabatinu moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo, ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers, eyure angene bengi ya Credit Bank. Asamange, bakere simgwetera aseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores. The People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari iri nike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukuroka HK International Medical Center, irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bari gani mono sana na kubatebinga ni goto gova services chiekerero tugotumia ububwenia bwekerero technology yo kurigererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayanara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete. Igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyole obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu.
Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati yega ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na boigo web design babwate igani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango edukeyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics nigo bago kwa a special offer bunno iga asechi tile au nokugora chikaton emeronge tato nigo kwa grout kilo isato bosa kukura chikaton meronge tato nigo kwa kilo isano na isato bosa kukura chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chanspe chi wall tile chitairi chanse na boigo chitile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakire simese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansas Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place.